Kenapa badak suka berkubang di lumpur? Ternyata, kulit badak sensitif terhadap sinar matahari. Dengan mandi lumpur, mereka mendapat sunblock alami. Lumpur juga membantu menutup luka kecil dan mencegah infeksi. Selain itu, anak badak pun sudah belajar berkubang sejak kecil karena naluri alami dan melihat induknya melakukannya. Unik bukan? Like, komen, dan subscribe channel Fakta Hewan IDN. Sampai jumpa.